Baengh orn ndorm Yesu cuotv seix nyei hnoi oc, mienh camv yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh yaac longc norm hnoi hoc Yesu cuotv seix hnoi, jiex Yesu cuotv seix hnoi. Naaiv se Janx nyei 12 hlaax nyei 15 wuov hnoi oc. Laengz zingh oc mienh muoz mbuo nduov tengx yie mangc norm mv deix video daaih taux ih zanc nor wuov, yaac maaih 160 lengh dauh nduov tengx subscribe jienv nyei oc. Nduov laengz zingh mbuo camv-camv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Yie samx mangc daaih lauh yie buatc nduov mv daan mbuo mienh hnangv, Janx yaac fih hnangv nyei oc, maaih camv nyei nduov yietv taux norm ziangh hoc, mbu'ziex hnyangx yietv taux norm ziangh hoc nor nduov yietc zungv mingh maaiz ndiangx lo haaix daaih, hietv jienv biauv zorng jienv zorqv ga'naaiv lo haaix daaih, liuz nzoih nzengc zoux nzueic nyei liuz maaiz nduov zingh nyeic lo haaix beu nzoih nzengc daaih hietv jienv liuz aeqv, taux naaiv nyei 15 ndorm naaiv, ninh mbuo dorh daaih koi bun nqoi doic oc. Mv baac maaih camv nyei hnangv yie zinh ndaangc wuov nor, yie yaac zuotc jienv hnangv naaiv zoux lauh gorx ziex hnyangx nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv zien-zien naaiv ninh gorn-ndoqv hnangv haaix nor. Ih zanc norm ziangh hoc yie oix tov nduov longc dienv ziangh hoc doqc i ziex yiemc Ging-Sou daaih bun mienh muoz mbuo mangc oc. Nduov yie hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo yaac hnangv yie nor maaih camv nyei. Se gorngv mv zeiz gorngv baac baac nyei mingh leiz-baaix dorngh nor, nduov mv duqv haiz mienh doqc gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc zien aeqv, hnangv haaix nor oc. Fai mbuo mv zeiz baac baac nyei koi YouTube lo haaix daaih mangc nor mbuo mv duqv buatc. Hnangv nor ih zanc yie doqc mv dien nduov Ging-Sou daaih liuz aeqv, nduov bun mienh muoz mbuo dongh gaengh duqv haiz deix duqv haiz oc. Se yiem naaiv Lugaa Ging-Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux nduov 17 yiemc oc. Ging-Sou nyei waac gorngv, wuov zanc Sisaa O^gaa^ndatc Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouc dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh hoz, faaux naaiv da'yietv nzunc mienh hoz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv-mungv faaux mienh hoz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh hoz. Yosepv gorngv ziangh, Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv, bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo, aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziang fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Muoz-doic aac, naaiv se ndau wuov Ging-Sou nyei waac fiev, yietv nyeic nyei fiev daaih gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc hnangv haaix nor oc. Fiev mv deix sou, mv buonv sou mv dauh mienh naaiv, ndau wuov ninh nyei mbuox heuc Lugaa fai Luke, Janx-Meigaa waac heuc Luke. Ndau wuov ninh se dongh norm ziangh hoc naaic ninh benx ndie-sai, dongh wuov Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, paan-nangh daaih liuz faaux tin-dorngh mingh wuov, ninh cingx daaih hiuv duqv Yesu daaih liuz, sienx Yesu daaih liuz, nzunc ninh mingh zimh mangc, zaah mangc, dimv mangc nzengc liuz aqv. Mv deix jauv naaiv za'gengh zien nyei, mv zeiz mienh la'guaih benx cuotv daaih gorngv nduov mienh camv la'haaix. Za'gengh zien nyei liuz aeqv, ndau wuov ninh cingx daaih fiev daaih liuz aeqv, fungx mingh bun dongh ninh taaih nyei mienh duqv doqc mangc liuz, ninh mbuo cingx daaih ndau wuov bun jienv njiec doic jiex doic nyei daaih taux mbuo liuz, mbuo cingx daaih duqv daaih doqc cingx daaih hiuv orqc, gorngv taux Ziouv Yesu naaiv ninh cuotv seix nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Zinh ndaangc maengx dien, yiem nza'hmien maengx dien nyei Ging-Sou gorngv, ndau wuov naaiv dauh Maa^li^yaa naaiv se sieqv-dorn lunx, sieqv-dorn yaang, coqv hoqc, ndau wuov dengh dengh nyei hlo hnangv. Mv baac ndau wuov ninh mbuo naaiv Yosepv mingh gorngv ziangh mi'aqv. Ninh mv gaengh bueix jiex dorn yaac mv gaengh duqv bueix Yosepv. Mv baac ndau wuov ziang naaic maaih gu'nguaaz hnangv haaix nor haih maiv, se ndau wuov Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc Singx Lingh zoux bun ninh maaih nor. Ging-Sou gorngv ndau wuov ninh mbuo mv fingx mienh naaiv, sieqv-dorn houh saeng naaiv, ninh mbuo mv la'guaih bueix doic hnangv mbuo mienh nor, ndau wuov mv hiuv duqv daaih liuz aeqv, mbuo ndau wuov da'faanh buatc haaix dauh mbuo eix duqv, hanc duqv, haih noic duqv fai nor, daaih la'guaih bueix jienv mingh orqc. Ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo siou jienv ninh mbuo nyei sin, liouh jienv ninh mbuo nyei sin. Cing-nzengc nyei ndau wuov sieqv-dorn houh saeng naaiv, ninh mbuo kungx liouh jienv za'gengh bun ninh mbuo nyei ndau wuov auv fai ninh mbuo nyei nqox hnangv. Ninh mbuo mv zeiz la'guaih mingh bueix dauh bueix dauh wuov nyungc wuov. Ndau wuov se gorngv hnangv haaix dauh la'guaih mingh bueix nor, ninh mbuo zorqv duqv nor, ninh mbuo longc la'bieiv zong daic aqv, dongh norm ziangh hoc naaic aqv. Liuz nor cingx daaih mv dauh sieqv naaiv, ninh mv gaengh bueix jiex haaix dauh, mv baac la'guaih haih maaih gu'nguaaz. Naaiv gengh peix fuc haic nyei, gengh Tin-Hungh nyei gu'nguaaz, Tin-Hungh bun daaih. Liuz ndau wuov cuotv seix daaih benx Tin-Hungh nyei Dorn, heuc Yesu. Weic haaix nyungc ninh cuotv seix? Ging-Sou gorngv ninh cuotv seix daaih maaih yietc diuh gong oix zuqc zoux, se weic daic njoux mbuo laanh laanh zuiz-mienh yiem naaiv lungh ndiev. Da'faanh mbuo haaix dauh sienx nor, mbuo ziouc za'gengh duqv njoux aqv. Ninh cuotv seix nyei hnoi-nyieqc naaiv se mbuo a'hneiv haic orqc. Ndau wuov mv baac gauh longc jienv jiex se dongh ninh paan-nangh daaih nyei hnoi-nyieqc naaiv nor gauh longc jienv jiex. Weic haaix nyungc? Weic zuqc se gorngv hnangv ninh daic mingh mv haih paan-nangh nor, ndau wuov Yesu yaac daaih hnangv mbuo nor, baamh mienh hnangv, mv maaih haaix nyungc mueic, mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac mv zeiz, ninh daic mingh liuz ninh aengx paan-nangh daaih. Ging-Sou gorngv hnangv nor nor, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv za'gengh naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn, ndau wuov Tin-Hungh njiec baamh gen daaih, ndau wuov cuotv seix benx mienh njoux mbuo baamh mienh zuiz-mienh liuz aengx paan-nangh daaih, daic mingh liuz aengx paan-nangh daaih liuz faaux tin-dorngh mingh. Ging-Sou gorngv orqc. Hnangv nor nor a'hneiv haic. Laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv tengx jienv mangc, ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei bun mbuo oc. Dongh haaix dauh mv gaengh duqv ndau zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv deix, mv dungx ndau wuov zuov gunv bungx laangc nyei zipv Ziouv aqv. Weic zuqc ndau Ging-Sou gorngv, zaih dangh nziouv dangh hnangv maaih norm ziangh hoc naaiv norm lungh ndiev haih ndau wuov jiex, haih maaih setv mueic nyei hnoi. Mv gunv gorngv ndau wuov nziouv fai zaih hnangv haaix nor yaac baac, mbuo mienh nyei maengc mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev haih duqv ndongc haaix lauh orqc. Maaih ziex dauh yiem jienv longx-longx deix-deix bueix lungh njang mingh mi'aqv. Maaih deix ndau wuov longx henv nyei la'guaih cuotv benx nyungc baengc, benx wuov nyungc baengc daaih liuz ziang naaic ndau wuov jiex mingh ziangh mingh mi'aqv orqc. Liuz lengc jeiv nyei ih zanc maaih ziex nyungc ndau wuov baengc camv haic, dongh naaiv norm ndau wuov COVID baengc gauh ih faa orqc. Ndau wuov mbuo mienh mv baac maaih ziex dauh nzuonx seix mi'aqv. Liuz nor ndau wuov gengh korv-fiqv haic dongh gaengh duqv hiuv Tin-Hungh wuov deix wuov. Tin-Hungh gorngv zaaic liuz mv zeiz ndau wuov yangh Yesu nor mv haih mingh mv taux tin-dorngh. Hnangv nor mbuo yaac mv hiuv duqv wuov ndaangc dongh mbuo mangc mv buatc bung naaic ninh zien jauv-louc hnangv haaix nor orqc. Liuz nor mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac, kaux Yesu nyei waac, liuz aeqv, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh wuov nyungc wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc, bun mbuo nyei hnyangx yiem naaiv mingh yietc zungv baengh orn. Merry Christmas, caux Happy New Year oc. Laengz zingh. Bye bye.